lamsogani YouTube channel lo kha khaino jo ta kaham na tong na hani ga mu kaham na tong go tini ga shini no go ka she small chikum cha mai cha la ne party tong go abong ga sing jani blog a gin chim nai tong rong kha to nu khana sing tring go gan sa mani shini ga na gini ni shin dolok bai sing pal bak sa ke basi chong bai ke ng khe sing mane gan sa ma ge rang 1000 mano do nga sang arang makitini shini nago mai chala nya nayo nga tabuno bazar hati khai fai mani nga tai basi chongro bo phai tong go jotan chong lai nya ni nga nor nai tong di shini blog no pai sang zora thank you so share subscribe khai reza di please tai nor no hamza gei ani blog no nai tong ba ge belai ka hamba yang daily daily blog ro khai me par phano no ano logi ru nai tong man ba ge belai kha ni kha bai khub eng no hamba ya far ro he ta te su tong ma mu shong nai an to long na shin tong go ba si chong ang ke nai tong hello mama tam khai you are eating chocolate mama chocolate asa You want to eat orange? Half. Sini fish tam khai tong. Sini fish. Wow. Chung tong la yu barok. Thank you, though. Camera is my baby, Baba. Tang khanya mokha sela udish salap samen to salap hehe ngotok ka sha box he rikha ngkha dal yang kakai rok mangsa rok songna tongko e tiar khai gena ko mama hello khai de mama hello khai de Okay, that's good. I want to show you how to do this. Hello, hello, hello. Hi, honey. Honey, get up. You got it. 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 Bokhana police criticism e pumon jotan best of luck chabai di police police ke mano air khade police ke no bro chakir man khanga do sanga pak di chon ta pogin de kon si atio sa se to ba gab khana chuka ne jago man da ra ro nam du anda no pasu ni tong ko ba khajin go sawa mu ala ta san ni ro na bo khan ni na do la de na Yeah. No. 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 No.
Yaman, no. Tring de feri. Feri masa jam berapa? Mau tapi ya? Mau masa lagi tak? Sudah deh. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Feri masa nak? Feri. Feri. Tesis asal. Mike lekak fikir tesis pia. Eh, angka arno. Loh. Asik no. Life delicacy. Ha, Jefrang Riwiriwo, Afron no Naimani Bagay, Logirma Bagay, take is a share of Kalizati subscribe rock, Kayatinin Bagay Amsunga, next time to Samalalini Kana.